Girango, ababo Girango, ababo Getutu Nyamira ngima mbuya more? Onye kondoche imokererie okoboko igoro. Mbuya mono sana, inche ninche nkorokwa naki? Erieta erimo ntagete mokwane, naki nkorokwa? Naende eri nario erieta riane, naende nario rigocha gotoka ase eballot. Ase amatuko aya atigaire emia ine. Iga actually tata ominto sokoro yane nigo are omoisanga. Tata ominto akaba omokurati. Na inche nkaba ki? Na inche nkaba omonyako, na inche nkaba omonyakoni. Ase eng'encho oborimo bwakoeta goisanga, sokoro agatwara oborimo ng'umbwa. Na inche obwa tata bogakea, inche ngasuka gocha obonyakoni. Momaeti matieri esere. Abanto baito ba bonyakoni, egento eke mwakora tarehe ishirini na sita, ewiki eye yaeta, mogatoma abagaaka barenge ikomi na nane, bakaruga iga bagacha mpaka mwane, this time tibacheti Narok, bagacha Nairobi. Ekero baicha Nairobi, Bagakwana nainche, bagantebia ng'a mobwate omoyega morosete. Ekero baicha ase 'nde iga Narok, omogaka Harani orenge echairman yaye akarenta, na omogaka oria akoereria obochairman bwa Bonyakoni Elders Council, abwo batenenerete abanto baito ba Bonyakoni, okorokwa Josia nani? Okorokwa Josia orori oyo? Ekero baicha bagantebia ng'a twarosirie ekegeni, naende ekegeni eke twarosia nigo totagete korangeria omogavana oyomo. Ekero bamboria igo ning'o morengereretie batagete korangeria? Ncha? Ekero bono bantebia igo bakamanya gontebia ng'a koranche tobaise kwanga. Abagaka baria bachete batenene igoro nabo barema? Omogaka oria oyomo nakwana, pastor nare, nabo barenge baga bagahappen koba nomwalimu arasa, bagahappen koba nabanto abange. Ikaransa nse. Bono, ekero bantebia egento ekio, nkarigereria ngateba ng'a mtu hakatai wito. Hukataa nini? Aa, mtu hakatai wito, hukataa aitiwalo. Bono ekero rende naigure okorangerigwa okwo, nkaamua ng'a tiga nkore ki? Tiga nchiche iga iga. Igo nakorire bobe? Igo ninche mwarangeretie moche koereria enyimba eye? Erinde ing'ende nchi kobatenena ase ekaunti ya Nyamira buna ng'o? Igo nainche naitabere nainwe ase ogosaba buna okwo mwatebire iga agwo gage. Ase engencho ya igo, Emechando ya nyamira iga iga yonsi pi abanto baito mwayerorire mwayemanyete. Inche buna nkinete iga iga kende tikeiyo ntamanyeti. Maete noo nkinete kebabe iga iga. Kebabe ward kiere? Teritiba ward? Obotaka baria mwarenge gotira iga aria minto momaete obotaka buna bwarenge ororo bore. Momaete igo? Naende obotaka obo bokare obobe ebinto mbire ense eye bire brown bichagete obotaka. Ekemo kiabo nechinsona, ekende nechisobono, ekende nechinda chie chianga, ekende nechinda chi'amagoro, ekende nekeburukaini noro nechinsuri, naende yabwate isiko nechinkunguri, orwo romente nechiumbu botuko. Tiga mbatebie obotaka negento ekebe sana, eh? Omanye gokiraoni bono oyebekere ekofi encha. Nyasae otokonyire naki yarorire twarabire iga, naende tikeri egento kere ekiororo gocha gokina baka iga iga. Bono ekero narure iga iga, noo nkinete ngakora eprimary, igo omanyete nachire echapter ende, nkagenda esecondary bomame naende nkarwa ororo, nkamanya korwa ororo nkairana gocha ka iga iga ngacha gosomia kebabe, ngasomia na Makambu Starlight Academy. Korwa ororo nkaenda Ikonge ngachia koonia amafuta epetroli tware koroka Pebo. Moyemaeti eria ere Ikonge iga aria esenta? Amafuta aya narabaonerie amafuta y'etaya. Eh, ekero narwa ororo nkairana ngachia gosomia ting'a aria esukuru ere Bogetutu yarenge secondary na eprimary. Ekero narenge ororo omwanafunsi akandama tokagosana one korwa esukuru. Ngateba nkanda aende nkanda akore ki? Ndoche mwanchete omosiki? Nkanda aende nka? Natirimboka gocha seito iga iga, naende ekero naika nkanyora obotaka naende nabo bokorete ekomiti mbwanya korwa oo. Nkaigwa nchara amatuko abere, ngateba yaya tiga ngende Nairobi korigia egasi. Kinde nchera gochia Nairobi, nkaiberwa chibesa ntaraika Narok. Ngaikigwa naroka Omonene abakwe, korwa erio nomenyete narokwa mpaka bono. Moroche nachenchire? Narokete inchenchetie engaki eyio? Nao nachete gosomera CPA, ngasoma eyunivasiti, nkaenda Nairobi gosoma masters, ngakora oro na gokora PhD. Naki ekoera mokondoka daktari. Daktari tari oria okogwenia abanto, ndaktari oria bw'amasomo. Igo bono onye more iga iga baria mogosoma chiyunivasiti, inche nomwalimu oino. Naende inche nomwalimu bw'abalimu b'eyunivasiti, okay? Bono buna mondoche iga ningwenerete koboria obo MCA? Ningwenerete koboria obo MCA? Obobunge rende? Oboseneta rende? Obo women rep rende? Nkeroki ngwenerete koboria? Tokoimokia omwalimu bwe university omotebi ache gosomia nursery. Egento kende ntagete mbatebi negento ki'emeremo, buna nabeire ngokora emeremo. Ekero nasoete Narok, nigo nachiete nkarikwa buna omonto okwabusa etaoni, oria okobucha egoto. Ekero mogotara taoni ase nare mogotwa amate, gose aye ekero rikuba riakorire kwaigure oroke nabo okoroka nchera iga abwo. Naki ogokora nonyare gotanga koroka? Ekero kwarokire bono nchera taoni iga aria nchera arenge kobabusera, agwo narokie taoni. Ekero kwarire risaabo konya etaoni terakina, kwarutire ense aria ninche narenge koyachora. After some time, ase eng'encho narenge gosoma botuko, ngacha nkanyora ribaga nkarikwa buna omo accountant. Ngaki nabo nachire nakorire promotion yonsi pi, ande taiyo ngwenerete koba promoted gochia. Igo ntigere iga abwo timbaisa konyora promotion? Naki rende ngokora ase eng'encho ya promotion nanarire kera omwaka nintagete promotion, naki ngokora? Tinkorera gocha ka iga iga mong'e? Igo nkompromote more? Ng'ende ekerogo eki ki'obogavana? Mbuya mono sana abanto baito, tintageti mbatebie amang'ana amange. Buna mwantebetie abagaka baria mwatomete gocha, chinyomba chionsi chia bonyakoni, Nari nacha komanya ng'a bonyakoni nebwate chinyomba inye. Inye chire? Isato chire? Yaya mbantebeti nere ororo ekorokwa Mwankondo, mogantebi nere ororo ekorokwa Mwanyanchire, antebi eyende nere ororo ekorokwa mwa Mwamansega. Oh, isato chiarenge? Yaya eyakare njarenge ororo yabari baende buna inche bono ori na inche nde omonyakoni bono. Gose bono? Yes. Eria ekorokwa others in bonyakoni, tari boigo? Bono tiga ngo nararigereria baria bakorua enyomba ekorokwa Mwankono, imokia amaboko igoro. Omoyio oyo, omoyio oyo onye mwayong'a, gavana teri koegwa omoyio. Igo togokora 2037 ng'ai moroche torochi? Naende nabatebirie iga iga rero moche mototebi gochia bosiari, sawa? Igo igo togokora obogavana emiaka ikomi ere amatuko mia tatu amatuko elfu tatu mia sita hamsini. Korwa iga abwo naende toirane iga iga, mbabori ng'a naki moroche togokora, ase eng'encho ntotagete tobange abanto baito iga iga. Abanto gochakera inche gochia magega nabwo bono mogwenerete torigerie egasi, naboigo? Baria bare emiaka yane gochia magega baimokie amaboko igoro. Those are the people bare majority ase ecounty yaito ya Nyamira na ase yaito ya Kenya, taiboigo? So we are going to look unto ways yokoba employ enchera Na torigie chifactory nke igo tobeke, chiindustry nke igo tobeke, tokore ebiashara, tobeke obotugi, torosie value addition ya a few items chiaito chigotoka Nyamira abwo ne echae. Buna bono abang'ina bakobuta etundubari iga iga mpaka bwabairera echae ya Susana, we shall look unto ways yogochenjia ebiashara ebio biokonyorwa. Tore gose ne capacity tokomenta sang'anyi erinde efactory eria etware chinguru, gose tobeke ng'ao. Bono mbabori finally omonto nare okwana iga iga ng'a omosani one naende orenge omosani, omosani one naende omosani bwa Okong'o omogeni. Duke, Duke Endwesa tari boigo? Oteba ng'a oranyore eng'ombe yaino yasiboirwe kogenda nchera ere. Ekero okoirania namakosa. Bono ekerogo ki'obogavana negiaito North Mugirango iga iga. Baria bagoteba ekerogo eki nekia North Mugirango baimokie amaboko igoro. Mbuya mono sana irania amaboko inse. Baria bagoteba togetige kegende elsewhere baimokie amaboko igoro. Igo totige ekerogo eki kegende? Naki togokora? Igo chikura chionsi buna batebirie mochiake ase omonto oyomo, kura teiyo kobagekana. Sawa? Ee, naigwa abanto bake bakonya komonya amaiga ng'a chikura echi, ng'a bono omanyete ng'a aba ng'a abanto baito ba North Mugirango, ng'a bono Nyaribo bagocha koa abakorire mogocha ko ekero eki tiga togekonye, naende bono gegochi gokonya, tochi konyora twagambire emiaka kumi na saba. Tari boigo? Nonya nere namonyora aria ikonge, baria mwarwa ikonge, nkamotebia oche ong'e ekura. Mwaroche nakanete? Yatebete ng'a oche oraborie obo MCA, orangerie omwalimu bwe university ache gosomia nursery? Bono, intagete momekie edeclaration iga iga, eye nigo ekorokwa Bonyakoni Declaration. Naki ekorokwa? Morakwane anyigwe, intagete moshauti mwensi, Bonyakoni! Naende irorera yonsi engima Bonyakoni! Inaki mogoteba erieta erimo? Mbuya mono.